Don marli, pini nanglitum pen chetong thulonglo, ning aronglo. Lapen te nanglitum aphan chingki chethan thengko, neli aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini nanglitum pen masa ove thek, thekthedet pusitame nanglitum pen chethanji ning hang do. Lapen te nanglitum neli channel subscribe kre atum an, nanglitum un an ke neli channel nang subscribe un tha. Lapen te like pipe atum an ta un an ke like kepiji aphan nanglitum bor-i tha. Lapen a video lang chot chot abang ke nanglitum klem-ik-edet noi, mane a video lang lote subscribe noi, like bell noi, comment abang nangpidun noi. Lasi don marlitum chethan dam lonang. Pini nanglitum aphan neli nangkethanji alam lake neli ta kethek o kali he, bas tame maso kachini do. Lasi nanglitum pen chethan rapet lonang. Thekthe ason an nanglitum ta neliphan ne pekeng an bomlo. Lapen nanglitum ta thekthe ason an neli ta nangpekeng an bompo. Lasi don marlitum non abang ke chethan dam lonang to. Pini neli nanglitum aphan nangkethanji alam ke lapu henlo, don marlitum, mate korte ingjir sarpi sarpo aklimung phar kedo an ta nangkarjudun peji aphansi chininglo. Lapen te to neli non nangthanpo. Neli non nanglitum aphan nangkethanji alam ke thekthepin pusitame keduk pen keplang. Kosonsi keduk pen keplang mane kachetontelo, labangso alamsi nanglitum aphan nangthanpo. Kecheng ke neli keplang atum aphansi pudampo de. Keplang atum ta non kopisi keplang arelo, ilitum theklonglo mati. O ladak ahem keplang o puji. Kopi apotong keplanglo ne puji ilitum pudun di, neli mata pudun. Laso ahem keplang o lole lo, koson son pen tong keplanglo ne puji. Bonsitame isi alam abang munthi dam nangji don marlitum, mate korte ingjir sarpi sarpo atum ta, aklimung phar atum ta munthi dam pame kanangji. Latum ta keplang koson penlo pulote pini nanglitum aphan nangthan pachinipo thekthepin sitame neli. Latum ta koson pensi keplang mane kecheng ako ke ilitum asonlo, latum ta dukpiklo. Dukpik hangjanglo. Dak pen keduk pen aning chepaningding un an, aning keding keding pen kam choklem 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 pensi nonpu an arni la alanglitum lapuson keplang-i longlo. Lapen te lasi don marlitum, jonghe ma duk sita arnisi keplang vekji. Lapen te klemkle te jonghe ma nang keplang jonghe ar-e pusitame plang thekthe don marlitum. Lapen te bang sarsar palamthe ning keding sa ani lok cholongpo asonlo don marlitum. Ining chepaningding lote ajat asai ta chunpo. Lapen te nang plang ingtung pusitame nang jonghe ma bor-ilo pulote nangli plang vekji nang kai along. Lapen ne plangji atum pute kacharli ave do ting-ai nangne don marlitum. Nangli plangji pulote nangli kam choklem pen ta plang unji don marlitum. Keplang alam abang ke lapu henlo. Ap kecheng ko ke ilitum ta ilitum ason thotpo, alanglitum ta nonpu an keplang thek ke. Ilitum asonsi keduk ko-an ne kecholongle penpo kechengji alanglitum ta. Bonsitame pini arni alanglitum ke bang aning ding nen jon pensi nonpu an arni ta alanglitum lapuson keplang ke kedo longlo. Lapen te kecho kejun ta bang alanglitum aramlo keplang atum an ke. Ilitum ke kedukdetlo he. Ilitum pi apotlo kedukdet atum te hini abang chethan dam lonang. Keduk atum pi apotlo non anta chingthur thekthedet, labang isi alam chethan dam lonang don marlitum. Ilitum ke duk olo, non neli ta duk olo. Pi apotsi te non ilitum chingthur thekthedetlo. Athe ilitum ke ning keding ke kavedet ajoinelo. Bang keplang atum ke aning keding dokok ajoinelo. Lapen te kachepaduk dokok ajoinelo. Alanglitum nonpu an lapuson keplang athek ke ilitum kopi apotsi nonpu anta chingthur thekthedetlo. Lapu abang chethan dam sinang don marlitum. Ilitum kopi apotsi non chingthur thekthedetlo, mane alam abang ke ilitum ke ining keding avedet pulo. Mate kachepaduk abang arnisi ke ilitum ta chingthur vekji don marlitum. Lapen te ining dinglo, ning ding ning jon pen dolo pulote ining kesedeng abang ke avedet nangji don marlitum, ining keding abangsi do nangji. Ilitum ta chepaduklo, un an ke chepaduklo pulote arnisi ke ilitum ta mudi nangvang nangman vekji don marlitum. Lapen te chepaduklo pulote ali ta ilitum chelongji don marlitum. Plang ta plang thekji, ili chepaduk nangji. Jongsi nang plang ingtung pute chepaduk nangji. Nang chepadukde plangji pu jonghe ma nang chepadukde pen plangji pulote nangli un-e don marlitum. Non ason isi alam. la kacharli kedo atum ta kopi pusi kethek longlo. Lahai atum ta kopi pusi kethek reret lo pu ili puji mene. Bonsitame alangtum ta bang un-an kachepaduk ajoine si non alanglitum lapuson monit kemanlo, mate arleng kethe manlo. Alanglitum ta kachepaduk dokok pulo. Ilitum ta chepaduk te monit manvekji arnisi ke. Lasi kachepaduk abang dovek nangji don marlitum. Kadokave ta chini nangpo. Ilitum kachepaduk henlo keme, mate ning keding henlo keme. Labang ke ilitum munthi dam pame kanangji don marlitum. Lapente ilitum ta non kecheng koi dukpikpo. Bonsitame ilitum chepaduk pen, chepaduk pen pulote chingthurchet, chingthurchet, chingthurchet po don marlitum. Lapusonsi ilitum akai along nangdunbom, nangdunbompo don marlitum. Kecheng ke itum ta chomo avedet pensi kechengpo. Mane chepadukchet, ning chepaningdingchet, ning chepaningdingchet si ilitum ta chingthurbom, chingthurbompo don marlitum. Anke keduk atum ta plang thekpo la-ansi jo. Jongsi nangli neli plang nangji pulote lake chepaduk abang ke kedovek nangji don marlitum. Non la akaprek atum keplang plang ta kecheng ko ke kachepaduk kedokok ajoine si non alanglitum lapuson monit kemanlo. Lasi ilitum ta chepaduk lote arnisi ke monit manvekji. Lapen ke ilitum ta plang ra plang un thekpo, chingthur ra chingthur un thekpo. Bonsitame don marlitum, ining kechepaningding abang dovek nangji. Ining kesedeng pen ke lake ajat akam ta chunche. Lasi ining keding pensi ajat akam ta chunji. Ningding ningjon pen abangsi ajat akam ta pachun nangji don marlitum, lapulo jo. Lasi adhok atum pulo, keplang pen keduk ke masap ta kachingbar ave pu. Bonsitame isi alam abang mathadam nangji don marlitum. Ahok lo he. Keplang pen keduk ke kachingbar ave pu ke ahok he, ahok lo. Bonsitame isi alam mathadam nangji. Mane keplang atum ta mane mathadam pame kanangji. Keduk keplang ke ekopai alam do pu. Keduk ke keplang ke ekopai alam, madu ta chipu thekthe. Neli non duk-o ta mo keplang-o ta thek. Neli non plang-o ta mo keduk-o ta thek. Nanglitum ta mo non duk-o lo. Sitame mo aphi aphi kechingthur ta thek. Keplang pen ha mo keplang pen ha chiduk thu-o ta thek. Lasi monit akai along ke madu ta chipu thekthe don marlitum, ekopai alam. Lasi chethan dam lonang. Keplang pen keduk alam chetonte pu alam abang ke neli nanglitum pini thekthedet tame nangpachinipo don marlitum. Mate sarpi sarpo angklem angphar kedo-an aphanta nangthan pachinipo, neli ta thekthedet tame. Keduk pen keplang kosonsi kachingbar avelo. Athe keplang atum abang ta mathadetpo. La keduk-o, laso amonit ke nelong na masap ta nangchingbar dun ave. Lapusi matha rongpo keplang atum ta. Keduk atum abang ta mathapo. Neke laso amonit along keplang-o le, neke nehem duk-o. Tangka poisa pen kadure ajat ta ave. Neke la longle chelang un sitame neke chingbar un-e pu la abang ta aning dokoklo keduk abang ta. Keduk abang kamatha abang mesenlo he. Bonsitame la keplang atum abangsi masa-o kamatha abang heno chelo. Lasi do, laso amonit jongsi duk-o lo pute cholangrem nangne kadokave ta. Laso amonit non duk-o lo pusitame mo kechingthur vor ta thek. Lasi ephrang alam ke madu ta chipu thekthe. Ilitum iphi kedamtang alam ke chipu thek, itum ephrang kevangji alam ke thangta chipu thekthe. Lasi sonlo don marlitum. Keduk pen keplang lasi chelang selet nangne, kaike tame ning isipet pensi dover nangji, kaike tame chinghon seroi nangji keduk keplang sitame. Keduk anta langrem no, mate keplang anta langrem no. Alam abang dak dokoklo don marlitum. Isi alam abang dothulang, neli nanglitum nangthan thulang. Keplang aphan ta langremdet, mane keduk aphan le langremdet kali. Labangso alam abang munthi dam pame kanangji kadokave ta. Keplang an langremdet alamthe kopi pulo. Neli nangtum nangthan pachinipo. Labangso ahem edon jongsi plang-o lo chingthur vor lo pulote ili Karbi hijan ke chelang seletdet, chelangremdet. Labangso ahem edon jongsi plang-o lo chingthur vor lo pulote laphan ke ketiaba ta langdun un-elo. Lasonsi dokok Karbi hijan ke. Lasi lapuson pulote ilitum Karbi ke, ili Karbi akhei ke kachingthurji kalilo. Don marlitum mate korte ingjir, Sarpi sarpo aklim angphar anta munthi pamik kanangji. Keplang aphanta langremdet pulote koson pensi keplang atum ta keplang theklang. Labang neli nangthan thupo. Lasi non plang-o ta mo dukdet thek alamthe abang dak neli nangthanpo nanglitum aphan. Non laso hem edon abang plang-olo. Mane neli ta plang-olo. Neli plang-olo, anke neliphan la mane mana atum abang nephan nanglang selep nanglangremdet, mintor minsen nangpidet pulote, neli non plang-o ta neli non matlo kedukji, lapusonlo don marli atum. Lasi keplang atum ta chingplang atum abang he, adhok atum abang plangji sitame adhok aphan e cholang un-edet, son cholangremdet didi miti di plang ong te. Lasi keplang atum ta chiduk thudet titilo, lasi. Lasi dak angbong abang ma munthi pamik kanangji kadokave ta. Lapen de keduk atum abang e non dukpo sitame mo abang chingthurpo, lason jo. Lapen te abisi duk ong te lata chelangremdet jo, ili Karbi hijan ke. Kamatha nangji siksakpi. Lasi ili Karbi hijan abang ke lapuson abang e cheklem chelang seroi, chelang selet seroi nangnelo, mane ekai kemesenji aphan, ephrang apaphrang unji aphansi ili chematha nangpo kadokave ta. Lapen te ilitum ekai kedamji si keding lang miti di. Lasi lapuson abang e chematha thedet nangpo kadokave ta. Karbi Anglong kedo-an arat aphan neli choningrilo. Keplang pen keduk lapu ke chelangrem nangnelo. Lapen de keplang pen keduk pusitame dak ekopai alam do miti. Keduk atum ta akopai tong pen tong keduk lone, akopai kave tong keduk lone. Mate la keplang atum abang ke akopai do pensi keplang lone. Lapuson ekopai alam dokok, lasi la duk-olo pura langrem nangne, mate langselet nangne, mate hejim nangne. Lapen te plang-olo pura laphan ta nangplang-olo le, lason pu nangne. Nangplang-olo, nang ke netum along nangchingpardun avelo. Lapuson ke chipu nangnelo, keplang keduk ke ekopai alam. Lasi don marli atum, keplang keduk ke ekopai alamlo, lasi lahai abang ke chipu ton nangnelo. Karbi lote Karbi lo, ning sipet le do thek lote choklo pu abang si matha nangpo don marli atum. Dorde pu pen ke cherap seroi nangpo Karbi hijan. Ilitum Karbi hijan le cherap seroi re pulote itum bang aso pen ke cherap seroi thekthelo. Lasi ili Karbi hijan le cherap re pute bang aso ke nangcherap andelo. Lasi ili Karbi hijan si cherap seroi nangpo. Lapuson lo jo. Pusi paphrang unbom, paphrang unbom, paphrang unbom pon ke Karbi atum ta la-an si chingthur thekpo. La kachelang selet seroi abang ke avedet nangpo don marli atum. Anote Karbi akhei ta chingthurpo. Ante Karbi Anglong ta isi town nangmangpo. Sitame keplang keduk pen abang ke chelang selet nangne. Lapuson lo jo. Keplang keduk jongsi chelang selet rong pulote lake kachingthurjun ilitum. Ilitum ke paphi si paphidun rongpo, kachingthurji kalilo. Lasi lapuson ke chemat matha nanglo kadokave Karbi Anglong kedo-an. Kethe keding aphan ta choningrilo, kadokave aphan ta choningrilo. Lasi keplang pen keduk alam abang pini nanglitum aphan thekthedet, neli thekthedet, pathihek pen sitame nanglitum aphan nangthan pachinilo. Lapen te chokche an neli kepudam kelele kechokche kedo-an ke mate kethekthe kedo-an ke nanglitum si neliphan ne pekeng ponpo pusi ningthelo. Lapen te akethe kethe keding atum aphan ta choningrilo. Neli nonsi kecheng lang. Lasi nanglitum un-an ke neliphan lam keme nangkethan unji aphan mate nangpekeng unji aphansi nanglitum aphan ta nangchoningrilo kadokave aphan ta. Lasi keplang pen keduk alam abang ke lapu-an lo nanglitum aphan nangkethanji ke. Lasi anuttin ta chinilo ke keplang abang ta ekopai alam, kedukji ta ekopai alam. La ekopai alam ke madu ta chipu thekthe. Lasi don marli atum mate korte ingjir aklim angphar pen kedanglok sarpi sarpo pen kedanglok nanglitum aphan choningrilo. Neli nanglitum aphan jongsi labangso alam arjan nangpeklang pen neli lam keningje kelet dokok, mate kethekthe dokok, mate kechokche kelele dokok pulote nanglitum un-an ke neliphan diya ponpo pusi ningthelo. Lapen te nanglitum akanghon ajoine neli ta anso si aphan paphrang un, nangpangthekjilang pulote nanglitum a-support ke kenangsotlo. Karbi Anglong kedo-an arat aphanta choningrilo. Lasi ante pini abangke neli lam kethan ta pu-an thek-o-elo mate padingdam-o-elo. Neli ta pu-an lam kaningje thek ra ke kali mate kachinidun isi hini do si nanglitum aphan pini maso vet ta nangthanlo. Lasi pini lam arjan abangke lapu-ansi neli ington pon kokpo. Lapen mo next lam arjan abang le nelitum chingki chethan thu pame kalonang. Nanglitum ta neli thekthe do-an chokche do-an ke neliphan ne pekeng ponpo pusi ningthelo. Ante kechokche do-an ke comment box along nanglitum un-an ke neliphan ne pekeng ponpo pusi ningthelo. Lasi ante pini lam arjan abangke lapu le ington ik koklonang. Kadokave ta dome thakme, Karbi Anglong arat kedo-an aphanta dome thakme.